1985. aastal siinsamas Vaarborgs. Karoli Simisker, sündinud 1996. aastal Tallinnas. Mõlemad perekonnaseisult vallalised. Ja Karoli on otsustanud, et pärast abielu sõlmimist jätkab ta perekonna nime all Kuljus. Kas sina, Kuldar, soovid abielluda Karoliga, lubad teda hoida ja armastada kuni oma elupäevade lõpuni? Ja. Kas ka sina, Karoli, soovid abielluda Kuldariga, lubad teda hoida ja armastada kuni oma elupäevade lõpuni? Ja. Läbi aegade on abielu, armastuse ja truuduse sümboliks olnud sõrmused. Kui väikselt lastelt küsiti, mis on abielu, siis nemad vastasid ka, et see on kui mees ja naine sõrmused vahetavad. Nüüd ongi aeg abieluvannet kinnitada sõrmuste vahetamisega. Eesti Vabariigi nimel ja volitustega, mida annab mulle minu amet, kuulutan mina, Tallinna notar Priidu Pärna, teie abielu sõlmituks ja teid seaduslikeks abikaasadeks. Palju õnne!
nagu noh , kusjuures ma teadsin , et ma olen raudselt mingi pool tundi sellega ära täitnud nagu praegu , noh , ma ei tea , mis ma selle asemel teen , tõenäoliselt mingi tühik lihtsalt nagu taustamust mängida . nii , ma ütlen ka , et meil on siis leping ka noorpaariga , kus on siis kirjas 42 erinevat punkti , millest 39 on need , mida ma ei tohi teha ja 3 on need , mida ma pean tegema . Poolt saame teha esimese aplausi Trio Komodo , neljakesi nüüd teie ees . ja teise avansilise aplausi saame teha juba noorpaarile . palun nad aplausiga tantsupeole . Siis ema läheb välja. Huvitav, see lisaklausel on, et ema ei tohi välja saata. Nii et te peate uue valiku tegema. Nii varases faasis ei tohi ema välja kukkuda, nii et tehku üks valik. Üks valik. Ja reeglid ütlevad, et võitja on selgunud. Võidab see tütarlaps, kes tõi mehe, kelle riietusega tema riietus värvi pooles kõige paremis kokku sobib. Nii ma olen selline. Oi, meil on siin kaks roosat! Vau, meil võitja on selgunud, et saame anda. Palju õnne, issa, milline juhuste laviin, eks ole, kuidas see võimalik on, et emale läheb uskumatu tõepoolest. Palju õnne. Ja loomulikult nüüd kui teegi kibe hüljaks, siis ei pea suurdama, mitte ma teegi.
pidu.